Šime! Dida! Osti gospe, Dida! Molim vas! Imam jednu veliku želju, morate mi to ispuniti, molim vas. Tija Bida, hajde bude prvak. More. Ili bar da uđe u Europu iduće godine. Neko ništa, da li Vaja proigra opet. Dida, hoćete rić koju rić? Čega sad? A ja sam budalina. Ko ja? Ja, Šime. A, ti si. Kako me nisi pripoznao? Šta se maškara tako? Ufuravam se u božićnu spiku, Ti razumiješ? si isto Šime poludio, ali kad nema edukovi u utakmici. Ove tvoje želje, moj Roko, ne znam koji did bi ti to ispunio. A dobro je časa, treba proba. Imaš sriće da si naletija na mene, a ovi pravi bi ti se smija ka ni... Šime, nastav. Jednom će Hajduko zvoji pa ćete vidjeti. Roko, pusti se Dida Mraza i Božića, hoćemo ići plaši dicu na rivu. Ajde, dobro zvuči. Idem ja obuć kostim Joška Jeličića pa se vidimo. A?